Helo a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Scarlett. Shwmai Scarlett? Helo. Sut o'i ti? Da iawn, diolch. A ti? Dwi'n dda iawn, diolch. Mae tywydd yn braf iawn ti fas o'r ffenest. Mae'n edrych yn hyfryd, ond... Really? Mae'n hyfryd yma. Ble o'i ti? Well, in the words of Candelas, dwi di rhedeg I Mharis. Pa'r can yw hyn? Paris. Ydy e? Os o'n gwybod y can na? Na? Rhedeg I fyny ac I lawr, rhedeg I Mharis. Wyt ti'n abod nhw? Cwpl o ceneuon nhw. Ond dim y can na. Ond dyni, mae'n rhaid I fi wneud absolute bop. It slaps. Yeah. Okay, cool, fab. Na'i check up y mas. Perffaith. Cool, diolch. A bet I wneud y Mharis, de? Wel, dwi'n dysgu Saesneg yn ysgol I disgyblion sydd fel 15 I 18, dwi'n meddwl. Sorry, beth ydi disgyblion? Yeah, pupils. Pupils, iawn. So, fel myfyrwyr, gair newydd, diolch yn fawr I ti. So ti'n dysgu Saesneg. Dwi wedi dysgu Saesneg unwaith. Yes. Yn Indonesia, so dwi'n deall tipyn bach o dy brofiad di. Ti'n astudio hefyd, ti'n neud yn y brifysgol? So dwi'n astudio Ffrangeg a llenyddiaeth Saesneg yn brifysgol Cymraeg, Caerdydd. Felly mae hyn yn just year abroad fi. Ydyn nhw weld ti fel athrawes neu just rhywun Probably not, like, ond falle achos fi. Achos dwi ddim moyn bod athrawes. Dwi ddim athrawes I nhw, really. Dwi'n just rhywun sy'n helpu nhw gyda'r conversations Saesneg, you know. So dwi'n friendly, ond mae'n... Wel, mae'n well I wneud hwnna, achos pan ti'n dysgu, mae'n well I fi anyway, mae'n well I bod angffurfiol. Dwi'n meddwl. Achos dyna'r reswm ti'n yna I helpu nhw, sgwrsio. Exactly. Ti'n ffili wneud e os ti'n bod ffurfiol iawn. Adeiladu rapport a pethau fel yna. Gyda dy'r gefndir di, gyda'r iaith Gymraeg. Ydw. Oed ti'n gallu rhoi tipyn bach o dy gefndir di gyda'r Gymraeg? So dwi wedi tyfu lan yn Llanfair y Meallt, sef Builth Wells yn Saesneg. Mewn dref sydd ddim Cymraeg, really. Mae'n holl o Saesneg. Mae'n na ysgol Cymraeg, ond dwi ddim lot o pobl yn siarad Cymraeg yna. A hefyd oedd y rhieni fi ddim yn siarad Cymraeg. Just fi a fy brothers. Brodyr. Brodyr? Fi a fy brodyr. Falle? Ond nes I wneud ysgol yn Gymraeg ers... Tymod, Cylch Meithrin. So, Cylch Meithrin yw playgroup yn Gymraeg. So, dwi wedi bod yn siarad Cymraeg fy holl bywyd. Ond, nes I symud pan o fi fel 16 nes I fynd I Hereford Sixth Form, so Henffordd, sydd yn Lloegr. So, oedd hynna fy profiad cyntaf o siarad Saesneg yn ysgol. Sorry, dysgu trwy Saesneg. O fi'n really colli'r Gymraeg, achos erbyn o fi fel 16, o fi ddim hoffi Cymraeg o gwbl. Fi wedi cael llombol, lifetime o treiglad and all this. O fi ddim yn hoffi'r iaith, a wedyn yn fynd I ysgol yn Lloegr. I really missed it. So... Mae'n diddorol. Dwi wedi siarad gyda cwpl o pobl gyda'r eu hunaniaeth nhw. A dwedon nhw wrth ei fel pan o'n i'n byw yng Nghaerdydd o byw yng Nghymru, o'n I ddim yn ffust, nes I ddim yn teimlo fel dwi'n dod o Gymru. A wedyn symudon nhw I Loegr a wedyn darganfon nhw eu hunaniaeth Cymraeg nhw. Yn union. Hiraeth. Mae'n hiraeth, A'r mae'n really diddorol. A obviously, dwi wedi symud mas o Gymru. Roedd y profiad yn effaith fy
hunaniaeth i. Yes. No, yn union. So, a o'n i'n dysgu Cymraeg cyn i Indonesia, so I was already there, ond roedd yn really... mae'n cryfhau, mae'n really cryfhau. Beth ydi cryfhau? Strengthen, dwi'n meddwl? Really cryfhau. A os mae cyfle i symud mas i bobl, dwi'n argymell achos mae'n ffordd dda i helpu ti weld o le ti'n dod weithiau. 100%. Ac yn henffordd, obviously, mae'n right ar y border. Ond... A lot o hanes gyda Cymraeg yn henffordd. Haneseddol, anyway. Ond oedd pawb, at least fy ffrindiau i gyd, yn Saesneg, ac suddenly oedd fi'n really, falch i siarad Cymraeg. And I didn't have... Oedd fi ddim wedi cael y teimlad na o blaen. Roedd yn rhywbeth i bod yn embarrassed amdan. Achos I guess, falle am y tro cyntaf, ti'n o gwmpas pobl ar yr un oedran i ti, ond dyn nhw ddim gallu siarad unrhyw iaith arall. A just by default, ti'n gallu siarad 2 iaithoedd. A mae hynny'n, arbennig iawn. It's really cool, Gai ofyn? Ydw. Achos dwi wedi bod yn y sefyllfa debyg, pam nes ti cysau siarad Gymraeg? Could we say cysau? Neu, was it as strong as that? Neu... Na, ddim cysau, ond... Just ddim eisiau? Dim eisiau. Dwi wedi bod yn siarad Cymraeg ers i fi bod yn 2 mlwydd oed. Ac yn ysgol, beth i gael, ganradd. Ti'n gwybod Welsh not? Oedd fi'n cael y reverse, ac os ti'n siarad Saesneg, you weren't whipped, obviously. Ond... Diolch beth. Os ti'n siarad Saesneg, fydd eich enw yn fynd ar y bord. You know, you've done something bad os ti'n siarad Saesneg. So... Wow. And sort of, it kind of, I'm going to have to say this in English, but it created a complex. It created a... we must not speak English complex, so yn naturiol o fi moyn siarad Saesneg. Achos mae fel school uniform. Achos as soon as you introduce uniform, ges i uniform pan o'n yn yr ysgol. A mae'n rhywbeth i something to rebel over. Beth ydi rebel yn Gymraeg? All these good words. Gwrthryfelwr, as in revel, as in war. So that's like a person, isn't it? Not like we want the verb to rebel. Oh yes, yeah. I wrthryfela. Okay, perfect. I wrthryfela. So I can't remember now what I was on about. Oh yeah, so basically, pan ti'n cyflwyno reolau fel na, mae'n gallu bod rhywbeth i wrthryfela erbyn. Yes, oedd yn really detrimental i ni gyd, achos pawb yn fy ysgol ganradd fi, pawb yn fy dosbarth fi, dyn nhw'n yr un peth. Neb yn really siarad Cymraeg, not to my knowledge, achos mae rhan fwyaf ni yn dod o teuluau sydd ddim yn siarad Cymraeg. So mae'n wahanol. Mae'n really, hefyd, Really wahanol. Does dim rhaid ydi cael yr ateb yma, ond oes unrhyw syniad gyda ti i helpu pobl yn yr ysgolion Cymraeg i siarad Cymraeg? Dwi'n meddwl, mae'n really, really anodd, ond dwi'n meddwl mae'n symptom o dod o rhywle sydd ddim yn siarad Cymraeg anyway. So, achos mae Mid Wales, Ganolbarth Cymru, mae'n eitha Saesneg. Ac, so, naturally, you're going to create this, barrier in schools, I think. Rhyw fath o dyw Cymraeg ddim yn cool, achos mae neb yn siarad Cymraeg. Ond os ti'n mynd i'r gogledd, neu even, os ti'n siarad Cymraeg, os mae'r lle, y dref yn eitha Cymraeg, wedyn dwi ddim mor uncool, I guess.
Not cool, do you get what I mean? I'm not trying to be cool here. It was just like, that is what it was back in the day. Well, yeah, basically, os mae Cymraeg yn rhan o'r cymuned, dwi ti ddim meddwl am y pwnc. Ti just defnyddio'r iaith, achos mae pawb yn defnyddio'r iaith o gwmpas ti. Dwi'n meddwl os dyw'r dref, neu wherever, ddim yn cael parch am y iaith, neither will its kids. And I mean, dwi wedi weld hwnna o gwmpas De Gymru, i fod yn onest. Dwi'n nabod pobl o'r ddau ochr lle maen nhw wedi bod i ysgolion Cymraeg yn De Gymru, a ar yr un ochr mae pobl yn dwi ddim yn teimlo cyffyrddus, neu dwi ddim yn hoffi defnyddio Cymraeg, ond dwi'n nabod pobl ar yr ochr arall, a maen nhw'n caru'r iaith, maen nhw'n siarad yr iaith. Mae pawb yn cefnogi'r iaith am y ddau ochr, i fod yn onest. Ond mae hyder pa mor cyffyrddus maen nhw'n teimlo yn wahanol ar y ddau ochr. A fel, nes ti ddweud rhywbeth diddorol hynna, lle rwyt ti'n siarad am... dwedais ti rhywbeth gyda fel, os ti'n dod o'r ardal sy'n cefnogi'r iaith neu ddim, mae hynny'n neud y gwahaniaeth. Dwi'n meddwl os mae'n parch. Parch. Os mae'n parch i'r iaith yn yr ardal, dyna ti, ond os na, then that'll seep through into the children, dwi'n meddwl. I mean, dwi'n dod o Gasnewydd, pentrech rhwng Gasnewydd a Chaerdydd, a pan o'n i'n tyfu lan, ges i teimlad o mae Cymraeg yn wastraff o'r amser. Exactly. Dwi'n meddwl achos mae Mid-Wales yn mor agos i Lloegr, ac obviously mae'r holl narrative yn Lloegr yw, Welsh looks like you have dyslexia or all this. And I think achos mae'n mor agos, that will have affected us, whereas I don't know, Gogledd is obviously you're not. And also achos a problem Lloegr yw hyn yw dyn nhw ddim yn dysgu Cymraeg. Dyn nhw ddim yn dysgu yr alphabet, a mae'n yn fy marn ni, mae'n insane, achos maen nhw'n drws nesa i ni. Mae rhaid i ni dysgu amdano nhw, ond maen nhw'n byw yn ignorance am y mwyafrif o bobl. Dwi'n gwybod mae pobl yn bodoli sy'n gwybod am yr iaith a stuff, ond problem Lloegr yw hyn, dim problem Cymru. Yn union, ond o fi'n siarad i ffrind yn Ffrainc ddwy, literally am hyn, achos mae pawb yn Ffrainc yn dysgu Sbaeneg really, really dda. So, dim pawb, ti'n modd, ond yn ysgol, ti'n dysgu Saesneg a Sbaeneg, a falle Italian, ond it's like, mae'n y ffordd nhw o dangos parch, achos your neighbouring countries. A ni'n rhan o'r undeb hefyd. Mae'n neud mwy sens i ddysgu am Gymru a yr Alban a Iwerddon os ti'n byw yn Lloegr. Siwr o fod mae reswm am y sefyllfa, ond we don't need to get into that today. No. Mae diddorol iawn, achos pan o'n i'n tyfu lan yng Nghasnewydd, basically roedd yr attitude. Wyt ti'n gwybod attitude? I should know because enough teachers said I had it. Agwedd. Agwedd. Yes. So yr agwedd o'r Gymraeg yn Nghasnewydd yw just fel sneb yn siarad e. A hefyd, pan o'n i'n tyfu lan, dwi'n henach na ti. O'n i'n tyfu lan heb YouTube, heb internet, right? It was limited. You know, you had like your own websites and stuff and MySpace. Ond fel nawr, ti'n gallu chwilio am pobl sy'n siarad Cymraeg. Mae lot o pobl wedi wneud llawer o fideos, a mae lot o gwybodaeth tu fas o'r llyfrgellau. Ond pan o'n i tyfu lan, yr unig lle ti'n weld neu clywed yr iaith oedd S4C. And doedd e dim
ffwrdd i weld a gwneud clywed yr iaith os ti ddim yn gadael dy'r ardal di, os mae'n neud sens. Yes, yeah. A wedyn hefyd, pan o'n i'n yn ysgol, dwedodd y tutors Ffraneg a Sbaeneg paid dysgu Cymraeg. Pan oedd rhaid ni dewis ar gyfer GCSEs. Yeah. Sdim rhaid i ti wneud Cymraeg achos neb yn siarad mae well i dysgu Ffraneg neu Sbaeneg. Mae'r holl narrative o it's a dying language. Yeah. Ond mae'n diddorol i drafod. So, es ti ysgol Gymraeg? In a nutshell, yeah. Ond wedyn, o fi'n eisiau dweud hefyd, so nes i fynd i sixth form yn Lloegr, a wedyn achos dwi'n mynd i brifysgol yn Cymru, that, I think, oedd the pivotal moment. So I'm gwybod y phrase na. Mm-hmm. Ond achos mae'r flatmates fi yn fy roedden cyntaf o Malaysian, Saudi Arabian, and then 3 English. Saesneg. So I've been really what's the word? I was really trying to hit home dwi'n Gymraeg. T'mod? O fi moyn sefyll mas, really. Yeah. So, yeah. That was the peak of my, no, I absolutely, dwi'n caru Cymru phase. Beth wyt ti'n feddwl o pethau fel Cymraeg ar social media neu hanch neu wyt ti'n feddwl mae hwn wedi helpu yr iaith? Dwi'n meddwl mae hanch yn really, really helpu achos mae'r videos nhw quite often yn ddoniol. And the thing is, pan o fi'n tyfu lan, I say this whole my Welsh dim yn cool kind of thing. Mae hwnna'n achos doedd na ddim llyfrau. Sorry. Not that there aren't good Welsh books, obviously, ond doedd na ddim lot o pethau Cymraeg sydd yn diddorderbu ni. Diddorderbu? Yeah. Yeah. So, nawr, mae'n a hanch a memes a social media things sy'n just normal that pobl sort of our age are going to find good and funny. So pan mae'n Gymraeg... Yr oedran ti. Yr oedran fi. Dwi'n enech na ti. Yeah, sorry. The generation. Dwi'n meddwl mae'n really, really helpu. Ti'n gwybod y gair am generation. Cenhedlaeth ydy? Yeah. Be dwedais ti, sorry. Sorry, just mae hanch yn really helpful achos mae'n fwy normal. Os mae hwnna'n made synwyr. Yeah. Beth am podlediadau? Wyt ti'n rando i unrhyw podlediadau Cymraeg? Yeah. Dwi wedi searcho unwaith ar BBC Sounds, just Cymraeg. Ac oedd yna podcast nes i binge. Bingeio. And I can't remember. Dwi'n meddwl oedd yn called Fy Nghro Cyntaf. Ac oedd yn fel 3 ffrindiau a pob episode oedd rhywbeth gwahanol, ond oedden nhw'n siarad am y tro cyntaf nhw, felly sex, rhyw, neu symud mas o'r tŷ, neu drugs, neu rhywbeth fel yna. So oedden really down to earth. Mae hwn yn dda yn Gymraeg i cael. Oedd yna bodlediad arall, sa'n gallu cofio beth oedd enw. Oedd yna am sex eto. Ond again, oedd yn doniol, a dwi'n meddwl mae hynny'n really helpu os mae'r podcast, maen nhw'n chatty, down to earth, achos... Yeah. Dwi'n credu mae technoleg nawr yn pwysig iawn i helpu, wel, yr iaith Cymraeg, ond unrhyw dirddodeb, i fod yn onest, achos ni'n gallu creu pethau. Dwi'n moyn creu podlediad, so dwi wedi creu podlediad. Yeah. Ond, does dim rhaid i ti cael llawer o arian, mae rhaid i ti cael yr amser i wneud e, ond ti'n gwybod be nawr, mae'n really nice, achos yn y gorffennaf... Yn y gorffennol. Yn y gorffennol. Gorffennaf is a mis. Yes. Which is... Gorffen. July? Haf. So, yn y gorffennol. Yn y gorffennol,
Sorry. Yn y gorffennol, gaethon ni S4C. Yes. A cwbl o'r lyfrau. Ond nawr, ti'n gallu mynd ar YouTube, TikTok, podlediadau, a weld be mae pobl wneud ar ei ben ein hunan. Mae'n mwy... Mae'r gwahaniaeth o'r pethau a syniadau a diddordebau yn pwysig iawn achos mae rhaid ni apelio i bawb, achos does dim un byd yng Nghymru, does dim un byd yn y byd Cymraeg. Ni'n wahanol a mae'n rhywbeth naw i dathlu, achos ni'n gallu cysylltu gyda lot o'r pethau trwy'r Gymraeg nawr. Does dim rhaid i ni fynd i Saesneg i cael yr un profiad, neu yr un profiad wrando, neu profiad darllen, neu profiad wylio. Dwi'n honestly meddwl mae'r Cymraeg yn agor lan. Mae'n agor lan i mwy o pobl ac yn diddordebu mwy o pobl. A so pan mae pobl yn deud, Welsh is a dying language, dwi'n honestly meddwl mae'n a complete opposite. Mae hwn yn hollol ignorant a ridiculous. A dwi'n chwerthin nawr pan dwi'n clywed y phrase na, achos they actually don't have a clue. No. Tymod? Does dim clem o gwbl gyda nhw gyda'r sefyllfa gyda Cymraeg. So mae just fel pobl yn dweud, I don't know, that cat's a dog. It's like, well, it's clearly not. Like, what are you on about? Provocative. Ond os mae nhw eisiau dweud pethau fel yna, fi'n gwybod dyn nhw ddim actually gwybod unrhyw beth, neu wedi darllen unrhyw beth, achos mae'n fel rhywbeth nes I clywed pan o'n i'n tyfu lan yn y 90au. Mae'n just fel, get with the times, mate, tymod? Yn union. Be? Get with the times, mate. Wel, beth sy'n bod gyda hynna? Dim byd. Gyda dy brofiad gyda Cymraeg, oes unrhyw straeon diddorol neu ddoniol gyda, I don't know, gyda Cymraeg? Pan i fi yn ysgol cynradd, fi just i dysgu beth oedd y gair bullshit yn Gymraeg, so cachu tarw, right? Yeah. By the way, gallai just dweud, wyt ti di clywed o'r rhegiadur? Yes, yeah. Ond ar gyfer y grandewyr, beth ydy y rhegiadur? Rhegiadur yw geiriadur, so dictionary, sy'n llawn o'r rhegiadau yn Gymraeg. A dwi'n cofio... Mae'n brilliant. Yeah, mae'n lush, a mae'n gymaint o rhegiadau. It's amazing. Wefan yw e? Sorry, wefan. Wefan, yeah. Diolch, sorry. Carry ymlaen. Sorry. Anyway, so o fi yn ysgol ganolbarth a just i dysgu beth oedd cachu tarw. Ond o fi'n meddwl ta cach oedd like poo, nid shit, right? So, nes I fynd lan i'r athrawes fi a dweud, I mean, I don't know why I said this anyway. Cos nid rhywbeth o fi moyn deud, ond o fi fel, miss, allai fynd am cach. Really, really young. So about like, oedran 6 neu 7. And I was like, can I go for a shit? Oh no! Oh god, bedwedodd y tutor, athro. What? Na beth, yeah. What? Yn Saesneg? Na, W-O-T. Diddorol iawn, diolch. Fi di bod yn dysgu disgyblion fi wythnos yma am... disgyblion? My pupils, my students. Oh, sorry. Disgyblion. Like, bwy Cymraeg. Fel cawl. Fi di wneud y holl lava bread, bara lafwr, cawl a picau ar y maen. Beth yw'r gair ti'n defnyddio am Welsh cakes, by the way? Welsh cakes. Yeah. Beth ti'n dweud? Welsh cakes, ond fi di clywed picau ar y maen. Ac hefyd, mae'n rhywbeth arall. Glammies. Fi'n gael nhw. Glammies. Glamorgan sauces. Glammies. Saucy Glamorgan.
Couple of glammies. Sorry, it sounds like Morganog. So Glamorgan sausages. Oh, maen nhw'n banging. Maen nhw'n absolutely banging. Oh, lush. So maen nhw'n just caws, leek, a wedyn breadcrumbs. Yeah, oh yeah, maen nhw'n, they slap. Yeah, oh. Maen nhw'n slap-o. Nick, please. Beth. Jyst yna dim byd sy'n dangos ei chwydran mwy. Na pan ti'n deud... Oh, shit. Na pan ti'n deud, that slaps. Oh, really? Ydy hwn yn, like, pobl hen yn dweud nawr? Yes, I could... O dim hen, ond 30s. Yeah. Beth ti'n dweud te? What, for that slaps? Yeah, that slap. Fi'n deud... Ti ddim yn dweud hwnna? Na, ti ddim erioed wedi deud that slaps. Fi'n deud that's lush, to be honest. Oh, that's Beth am banging. That is banging. Oh, absolute banging, yeah. To be fair, lovely. Dwi'n hoffi dweud banging. Ond dwi'n hoffi dweud slaps. That slaps. That slaps. Oh, that slaps. That slaps. Oh, glammies. Yeah, they okay. Slap. Glammies. The glammies slap, like. Right, we're going off. Sorry. No, mae'n hollol iawn. Oes, dwi'n ofyn y cwestiwn yma pob tro, just, oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? Oh, do, yes. Yeah, dwi'n absolutely caru'r gair ma. Mae'n rhwystro. Rhwystro? Yes, sa'n gwybod pam. O fi'n fel, 5 neu 6 pan nes I dysgu'r gair. Beth ydi rhwystro? Dwi'n meddwl, anyway. Mae'n tyblo. So, nid, obviously, ar social media, ond tyblo, os ti'n chwarae sports neu rhywbeth, a mae rhywun yn rhwystro ti. Mae nhw'n, blocio ti, ti'n meddwl? Rhwystro, mae'n swnio dda. Ond hefyd, dwi'n really hoffi penny gamp. Penny gamp? Penny gamp. So penny gamp yw... it's just, amazing, ti'n meddwl? Penny gamp. Ydy e? Yeah. Oh, mae'n really, outdated. Penny gamp, fel, it slaps. Yeah, exactly. Fel, mae'n Cymraeg. Neu banging, mae hwn yn penny gamp. Yeah, ond... penny gamp? Yeah. Oh, mae hwn yn penny gamp. Penny gamp. Mae glams ma yn penny gamp. Oh, shit. Fi just I googlo fa. And literally, dwi ddim yn bodoli. O, falle mae fel slang. Oh, okay, dyna ni. Nid 2 N yw hi, ond 1, dwi'n meddwl. Hefyd, dwi'n really hoffi'r gair parablu. Oh, mae'n lush. Parablu. Parablu. So fel, ydy debyg I paratoi? No, parablu yw chat, to chat, I sgwrsio. I sort of parablu? Gopsin, you gopsin a bit. Gopsin? Like chopsin? Beth yw'r gair yn Gymraeg? Parablu. Parablin? Parablu. Parablu. Yeah. Parablu. Mae gair yna. Yeah, mae'n gair da. Mae'n cool, mae'n nice, gair da. Beth oes da chi phrase yn Gymraeg? Dwi ddweud gormod, siwr o fod. Siwr o fod. I say it way too much, it annoys me, ond dwi'n ddweud dwi'n hoffi dweud tmod. Tmod, siwr o fod. Tmod? Achos I fi, pan o'n i'n dysgu Cymraeg, pan o'n i'n defnyddio pethau fel na, roedd yn helpu fi swnio fel o'n i'n gwybod be fi'n neud, neu be fi siarad am. Yeah, fillers yn really helpu sort of hyder a, the flow. Yn union, helpu'r iaith yn lifo. Ti'n gwybod, mae yna lyric mewn Candelas, eto. Eto, Candelas. Classic. Plug, eto. Yeah, not sponsored. So, it's, mae pawb call yn bodoli'n distaw. Mae pawb call? Yeah, so... Beth ydi call? Call is wise. Oh, mae pawb call yn... Bodoli'n distaw. Bodoli, distaw. Oh god, wise people exist. Beth ydi distaw? Distaw yw silently. So mae pawb call yn bodoli'n distaw is everyone who's wise exists silently. Iawn, mae'n poetic iawn. Dwi'n really licio hynna. That is one Welsh lyric sydd wedi stick o da fi. Oh, mae'n nice. Wyt ti'n gwybod y can Llwyth ar Gwn? Yeah, mae'n can dda. Really good, I like that. It's a bop. It slaps, does it? On eisiau ddweud slaps, I was like, I'm not going to say it this time.
Ond mae'n fucking slaps. Mae'n slapo. Mae'n slapo. Mae can na'n slapio. Dwi'n sorry. Iawn. Right. Scarlett. Ydw. Dwi eisiau ofyn ti y cwestiwn dwi ofyn pawb. Y cwestiwn enwog. Pob tro ar y diwedd o'r bodlediad. Yeah. Felly, mae peiriant amser gyda ti. Iawn. A ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol ble fasa ti fynd. Okay. Just o'r top of my head, fyddai'n mynd i ancient Greece ac ymweld original showing o Oedipus. Yeah, mae'n specific iawn. Yeah, ond fi'n really licio'r play na, ac i gweld hwnna yn original ancient Greek form, fyddai'n amazing. What a teg, yeah. Mae'n cool. A wedyn, fyddai hefyd yn absolutely dwlu i fynd i'r caveman. Oh, no, actually, ti'n gwybod ble fyddai'n fynd? Tell me. Fyddai'n fynd i... Oh, how do I say this? Right, cyn pobl. Right. Cyn nath pobl datblygu, whatever, right. Cyn nath anifeiliaid datblygu, oedd na just bacteria, t'mod? Ac I would absolutely love to go to the exact point at which the sea became the sea from all the methane gas. Wir? Ond does dim unrhyw beth I weld, just dŵr. Na, o fi'n eisiau, like, rhywbeth o time-lapse. Gyda microscope, I just like, look at that bacteria. Na, like, fi'n eisiau bird's eye view a time-lapse o'r sea yn dod yn y sea. Yeah, okay. Yeah, what a take. There wasn't always water here. No. There was just bacteria. A wedyn... Iawn. Yeah, okay. A wedyn... Mae'n teg. Teg, diolch. Yeah. A wedyn I sort of dal at i'r them o nid pobl, fyddai hefyd yn fynd I... So, on the 4th day of God's creation, fyddai'n hoffi fynd na. Be digwyddodd ar dirnod 4? Wel, dwi'n meddwl ar y 4th diwrnod, oedd yna land, oedd like, sky. Dwi'n meddwl roedd yna aderyn a fish, ond nid anifeiliaid a nid person eto. So I've just, like, I can just picture it. Just taith, really relaxing. Yeah. Mae fel Zela Newydd. No, yn union. Yn union. So birds and fish. Birds and fish. Nid pobl. Well, mae pobl yn Zela Newydd. Yeah, well, it's it. Tyddorol. Yeah. Yeah. Nid sydd yn disgwyl rhywbeth biblical, ond... yeah, no. Well, so I'm actually religious myself, ond fi'n just really licio'r stori na. Yeah. Wel, yeah, diolch am dy'r atebion. Mae'n nhw'n diddorol iawn. Mae wedi bod hyfryd iawn I siarad gyda ti heddi. Wedi bod penny gamp. Yn fawr. Penny gamp, yeah. Mae sgwrsio yma wedi slapio. Mae wedi bod hyfryd I siarad gyda ti. Diolch eto am rhannu dy brofiad di gyda Gymraeg, achos mae'n pwysig iawn I rhannu pob fath o'r brofiad gyda'r iaith ni. Absolutely. Felly, yeah. Diolch yn fawr. Diolch am hostio fi. Sa'n gwybod y gair, ond diolch. Croeso. Pob lwc gyda popeth ym Mharis. Diolch. A hwyl fawr. Diolch. Hwyl, Nick. Hwyl. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am wrando. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad I mi gwybod. Hwyl fawr a cadw'n saff. Dabo.